Tovar kaselam aphan work order pipondet aphi ta Thesopi Teronpi methang asai kacheklemkledet ajok Langsangti arong arat atum pen ningduk chepaklang. Lasonsi lakha 21 Borjan MAC constituency keparlo Langsangti Hanjanglangso mate Sarihajan arong apharman road construction mate tovar kaselam asai Thesopi Teronpi aphan work order piponlo. Bonta asai abang nonputa keklemdamdedet ajoine rong arat atum pen aning kangsamse chepaklangpon. Prekjam ahavar mate Prekjam arong along 2024 pen 2025 apharman kachingthur asai apharman Borjan constituency EM Surjya Rongphar ahin pen mesen mesen asai amo dengponlo. Lapen apor ateng pensi work order sitame contractor atum aphan piponlo. Bonta contractor atum asai klemdamdesi work order chibihup ason mandet tangte komatlo adai puta hadak kedovek arat atum pen chethanpon. Alangli na laso tovar nelitum chelangpon thom ekade mesenpo. Aru ekbar meeting ahut hedi alangli kethur cheng ahut hedi nelitum chetonglo. Aru nelitum bangthom bangphli ningjelo hedi, mane tovar ason ason condition hedi. Alangli bang nangpulo. Arnisi bak vangpo pu jalo, nanglangpo pu jalo hedi. Aphi bang koson ichi lale nanglangdet jalo. Nelitum bang chonghonglo anta. Laso tovar ajoine he. Mane abosor bosor mate barikha ke kapepar nang hedi. Si la-an avelo alangliphan choningri bang ke la ekdom prapjin pen laso tovar bang ke hedi nelitum aphan mane nangpeme pisen lote hedi. Choro parpikpo, belek ajat ta nangne nelitum aphan la tovar chot athema tovar bang ke. Bahir nahok kedam oi bang le bang sita jo erong ke bang mane tovar kehingno barikha ahut alang pen nanghan pen di. News report, Karbi Anglong Live.